Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ila takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni meeqqat inuusuttullu sumiginnakkat ukkatarineqassapput. Tamanna Danmarkimi naalakkersuisooqatigiilersussat naalakkersuisooqatigiinnissaminnut tunngavissiaanni pingasunngormat saqqummiunneqartumi ilaatigut allaqqavoq. Folketingimulli qineqqusaarnerup nalaani eqqartorneqangaatsiartoq tassa peqqinnissaqarfik naalakkersuisooqatigiinnissamut tunngavissiami eqqaaneqanngilaq. I har sammensat et Folketing, der skal samarbejde. Meeqqanik inuusuttunillu sumiginnakkanik ikiuinerup ingerlatiinnarnissaanut tunngatillugu aningaasat toqqaannartumik eqqaaneqanngillat. Naalagaaffimmiilli nunatsinnut tapiissutigineqartartut saniatigut 50 million taakkununnga atorneqartarneri ingerlatiinnarneqassasoq erserpoq. En vigtig prioritet for IA. Meeqqanut inuusuttunullu ikiuinissap qulakkeernissaa IA-miit pingaartinneqarpoq. Naalakkersuisooqatigiillu tamatuminnga pingaartitsinerat takullugu nuanneqaaq. Naalakkersuisooqatigiilernissamut tunngavissiami quppernerni 54-iusuni naalagaaffeqatigiinnermut tunngasut quppernerit marluinnaapput. Taakkunannili Siumukkut qineqqusaarutigisaanut attuumassuteqarnerat ersarittut Aki-Matilda Høegh-Damip oqaatigaa. Danmarkip oqartussaaffigisai massakkut aamma ingerlanerluttorujussuit sumiginnakkat inerisaqqinneqartariaqarneri kalaallinik aqunneqalernissaa aamma allattoqarfinnik pilersitsitsinissaq isumannaarnissaa, tassa tamakku nuannaarutigaagut. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Folketingimut ilaasortap Aaja Chemnitzip quppernerit marluuneri nuannaarutigaa. Siornatigummi nunarput pillugu allaqqasut ikinnerujussuusarsimanerarpai. I forståelsespapiret sidste gang. Oqaaseqatigiit marluk ataatsimik affarmillu takissusillit Kalaallit Nunaat pillugu oqaaseqatigiliarisakka paaseqatigiinnermut pappiaqqamut kingullermi allaqqapput. Naammanngilarlu. Taamaammat siulianut sanilliullugu ajunnginnerusoq isumaqarpunga naammagisimaartorujussuuaralu. Illuatungaanili nunatsinni Folketingimut qineqqusaartoqarnerani peqqinnissaqarfik sammineqangaatsiaraluartoq naalakkersuisooqatigiilertussat tunngavissiaanni ataatsimilluunniit eqqaaneqanngilaq. Soorunami kikkulluunniit peqqinngitsumik, tassami peqqinnatik suliaritittussat eqqarsaatigaagut, uummammioraavut, kisianni takunikuuarput Danmarkip oqartussaaffigallarmagu pissutsit ajornerujussuusut. Sammisamut tunngatillugu tigussaasumik piartortunut ilaqutaasut sulinngiffeqarlutik paaqqutarinnikkiartorsinnaalernissaat naalakkersuisooqatigiilersussat misissussagaat tunngavissiami allaqqasutuaavoq. Oqartussaaffillu nunatsinniimmat Siumut sinnerlugu ilaasortap inissaminiinnerarpaa. Isumaqarpunga aamma taamannak uagut nunarput qulaatiinnarlugu aalajangiissagutta tulluanngitsorujussuusoq, taamaammat qineqqusaarutigisimasagut avaqqunnagit oqaatigisagut uteqqiinnarpakka. Tamanna Aaja Chemnitzip isumaqatigaa. Det er noget, som Naalakkersuisut og regeringen Naalakkersuisut Danmarkimilu naalakkersuisut isumaqatiginninniutigisussaavaat, taamaammat naalakkersuisooqatigiilersussat tunngavissaanni ilaanngilaq. Naalakkersuisooqatigiilersussat Socialdemokratit Venstrellu ukiuni 40-ni naalakkersuisooqatigiissimanatik naalakkersuisooqatigiilersussanngorput. Taakkunannga Moderatit aamma peqataasussanngorlutik. Naalakkersuisooqatigiilersussat Siumumit, IA-mit aamma Savalimmiormiut partiiannit Javnaðarflokkurinimit taperserneqaramik amerlanerussuteqalerput. Nunatsinni peqqinnissaqarfik Folketingimut qineqqusaarnermi eqqartorneqaqisoq oqaatsimik ataatsimilluunniit taaneqanngimmat nunatsinni partiit ilaasa paasiuminaatsippaat. Inuunera pilliutigisariaqanngilaq. Peqqinnissaqarfik Folketingimut ukiaq qineqqusaartoqallarmat nunatsinniit qineqqusaartut tamangajammik qineqqusaarutigaat. Danmarkimili naalakkersuisooqatigiilersut tunngavissiaanni ataasinnguamilluunniit naqitani eqqaaneqanngilaq. Pakatsinartorujussuuvoq naqitannguamik ataasinnguamilluunniit eqqaaneqanngimmat. Apaatigut agguarnartutut isigisinnaavara tassani taamani ilanngunneqannginnera uani pinerullunga ilaatigut nunaqqatigut peqqissutsikkut allatullu sullineqarnissamik taamani eqqornerlunneqartut. Ippakkatsinnertik Demokraatiniit Folketingimut qineqqusaartut ilaata ima tunngavilersorpaa. Qineqqusaarnermi annertuumik inuttunikuuvoq. Kissaatigineqarluni aamma partiini tamaginni. Suleqataaffigineqarsinnaasut Qallunaat Nunaanni peqqinnissaqarfik peqatigalugu kisianni aamma nunanut allanut suleqatissarsiornissamut periarfissanik ujartuinissaq ammaanneqarnissaat isumaqatigiiffigineqarpasimmat. Nunatsinni peqqinnissaqarfiup danskit naalakkersuisooqatigiilersut sulinerminni tunngavissiaminni eqqaanngimmassuk Atassummiit aamma iluarisimaanngilaat. Usaarnalaarpoq ilaatigut partiit tamarmik allaat Danmarkimiittut taanna toqqaannartumik ammaffigalugu taareeraluarlugu ilanngussimanngimmissuk. Naalakkersuisut danskit naalakkersuisunut peqqinnissaqarfik pillugu ikioqqunissaannik kissaat Atassummiit neriuutigiinnarlugu siulittaasoq oqarpoq. Sapinngisamik neriuppunga imaattumik naalakkersuinikkut nunatsinninngaanniit taakku iliuuseqarfigineqarniarumaartut aalajangiiffissatut tulluunniit siunnersuummik imaluunniit inatsisissatut siunnersuummik arlaannik danskit naalagaaffiannut saaffiginnittoqarnissaanik. Naamik uani malunnarami danskit imminnut nittarsaaniarlutik ilanngussoraatigut. Uani naalakkersuisooqatigiilersunut tunngavigineqartumi naalagaaffeqatigiinneq pillugu allassimasumi nunatsinni peqqinnissaqarfiup eqqaaneqannginnera Naleqqamiit allaanerusumik isummerfigineqarpoq. Pingaaruteqartorujuuvoq ersarissumik taassallugu Danmarkimi Folketingimi ilaasortat naalakkersuisullu nunatsinni oqartussaaveqanngillat. Taamaammat ajortussaatinngilagut nunatsinni isumminnginnerat uagut oqartussaavigaarput taanna. Taava allarluinnarmut. Qasigiannguani sapaatiummat aallaasersortoqarmat angut 61-inik ukiulik toquvoq. 17-inik ukiulik toqutsisimasutut pasineqarluni ulluni 28-ni tigummiallaassanngortinneqarpoq. Toqutsinerani eqqugaasut Kommune Qeqertalimmi ikiuersuartunit ingerlaannartumik ikiorserneqartariaqarsimapput. Qasigiannguani aallaasersortoqarnera politiinut ippassaq sapaammi ullaakkut qulingiluanngulersoq nalunaarutigineqarpoq. Tamatuma kingorna angut 61-inik ukiulik Qaqortuumik aallaaneqarnini toqqutigigaa politiinit nalunaarutigineqarpoq. Pisoq sakkortummat Aasianni Kommune Qeqertalimmiit ingerlaannaq Qasigiannguanukartitsisariaqarsimallutik Kommune Qeqertalimmi borgmesteri Ane Hansen oqarpoq. Katerrinneqarnitsinninngaanniit ingerlaannartumik kriseberedskab tassa ikiueqqaarnerit aallartippagut. Qasigiannguanimi ippassaq ullaakkut pisoq kikkunnut tamanut sakkortusimavoq. Qasigiannguani illusullivik ammarlugu pisariaqartitsinnaasunut ammarlugu taavalu aamma sulisugut tamarmik ippassaq sulipput ulappullutik ikiueqqaarnissamut tunngasunik suliaqarlutik. 61-inik ukiulik Qaqortuumik aallaaneqarluni toqusoq Kommune Qeqertalimmi suleqatigiigitsik Ane Hansen oqarpoq. Tamannalu suleqataasut aamma sakkortunaarsimavaat. Tassa tamatta sakkortunaarparput, pisimasoq alianartorujussuuvoq aamma toqukkut qimaguttoq taanna suleqatigigatsigu suliffimmi Kommune Qeqertalimmi Qasigiannguani suliffitta iluani sulisuugami sulisoq pikkorissoq qiimasoq suliffimmut tunniussimasorujussuaq. Taamaammat tamatta attorterujussuarpugut. Inuusuttuaraq 17-inik ukiulik Qasigiannguaneersoq toqutsisimasutut pasineqarluni eqqartuussisoqarfik Qaasuitsumi ullaaq qulingiluanut unnerluutigineqarpoq. Angut ulluni 28-ni tarnimikkut napparsimasut uninngavianiitinneqassasoq eqqartuussisoqarfimmit aalajangiunneqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit KNR-imut paasissutissiipput. Tassa aamma immikkut sulisumut eqqarsaatigalugu piareersaateqarpugut, tarnip pissusaanik ilisimasalimmik siunnersorneqartullu ikiorasuarneqarnissaat eqqarsaatigalugit tassa suleqataasut taakani eqqarsaatigalugit immikkut aamma iliuuseqarpugut. Kommune Qeqertalimmi ullumi nalunaaqutaq pingasunut nipaalissimaqatigiipput. Misiginneqataanerput maanngaanniit ingerlasipparput Qasigiannguanut aamma isumaqatiginikuuvugut nalunaaqutaq pingasunut nipaallisimaqatigiinniarluta suleqaterput taanna annaasarpoq pillugu. Qasigiannguani sapaatiummat aallaasersortoqarmat nunatsinni ukioq manna toqutsinerit arfineq-pingasunngortut Kalaallit Nunaanni Politiinit Lars Bjerregaard KNR-imut oqarpoq. Assorujussuaq tupaqqanarlunilu annilaanganarsimavoq, soorunami sapaatip ullaava taamaajuitsuugami aamma. Qasigiannguani ajoqi Ole Madsen sapaatiummat aallaasersortoqarnerani toqusoqarnera taama misigalugu oqaluttuarpoq. Qasigiannguani ajoqi Ole Madsen oqaluffimmi sapaatiummat naalagiartoqarnissaanut piareersaleruttorluni aallaasersortoqartoq paasisimallugu oqaluttuaraa. Assorsuarujussuaq tupaqqanarlunilu annilaanganarsimavoq sapaatip ullaava soorunalimi. Taamaajuittuunngami aamma. Politiit aallaasersortoqarnera nalunaarutigiartorlugu aamma oqaluffimmukarsimapput. Aallaqqaammut susoqarnersoq paasinnginnatsigu taava aallaat qulinngulersoq naalagiariartortussat isertalereersut politiinik kalerrinneqaratta ornittakka inunnik tamarmik matuneqassasut angalartoqassanngikkallarmat inunnik. Assorsuarujussuaq tupaqqaavugut, seqqortaartoqartut tusaamalereeraluarparput. Aamma kingusinnerusukkut aamma ajortumerisoqarsimanera aatsaat paasillutigu. Taamaammat innuttaasunut sapaatiummat naalagiartitsinissaq unitsiinnartariaqarsimavaat. Naalagiarnissaq unitsiinnartariaqarsimavarput politiit oqaluffimmi toqqummassuk. 17-inik ukiulik Qaqortuumik aallaasersortoq politiinit tigusaasimasoq tusaramikku aatsaat annilaangavallaarunnaarsimasut ajoqi oqaluttuarpoq. Tigusarisimagaat tusaratsigu soorunalimi imaattoq qanoq nuannaajallallugu oqarsinnaanngilanga. Taamatorujussuaq annilaangajunnarpoq. Qasigiannguarmiut sapaatiummat unnukkut arfineq-marlunut tussiaqatigiillutillu qinoqatigimata peqataasorpassuupput. Inuit 200, 300-llu taakkua akornanni immaqa 300 qaninnerullutilluunniit ornigarneqartoq. Assorsuarujussuaq naatsorsuutigisami inoqarneruvoq. Qasigiannguani innuttaasut tuusintit sinneqalaaginnarput sakkortuumillu pisoqarmat ataatsimoornissaq Ole Madsenip pingaartissimallugu oqaluttuaraa. Malunnarpoq inunnik nuannarineqarlunilu iluarineqartoq aamma oqiliallaassigineqartoq paasinartoq. Ataatsimoorsinnaaneq pingaarutilerujussuusarami taamatut nuanniitsunik aammalumi nuannerluni atugaqartilluni sumiluunniit ataatsimoorsinnaaneq pingaaruteqartuartuannartuugami taamaattumik assorsuaq pingaartissimavara ataatsimoornissaq taanna. Soorlu oqaatigineqartutut angut 61-inik ukiulik toqqutigissaminik aallaasersortoqarnerani eqqorneqarpoq. 17-inillu ukiulik inuarsimasutut pasineqarluni unnerluutigineqartoq. 18-iliineqanngitsunut ulloq unnuarlu matoqqasumik paaqqinnittarfimmi ulluni 28-ni tigumiallagassaassasoq Eqqartuussisoqarfik Qaasuitsumi ataasinngormat aalajangerneqarpoq. Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsi kommunit eqqaassalerinermut ingerlatseqatigiiffianut Isaani A/S-imut ilannguteqqissanani aalajangerpoq. Avannaanilu eqqagassarpassuit qanoq iliuuseqarfigineqassanersut qinikkat suli maannamut nalugaat. Makku eqqakkat illoqarfinni nunaqarfinniluunniit siunissami ikuallanneqartalernissaat Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsip anguniarpaa. Avannaata Kommuniami kommunit ataatsimoorlutik eqqagassalerinermik ingerlatseqatigiiffiannut Isaani A/S-imut ilaasortanngoqqissanngitsoq kommunalbestyrelsi aalajangerpoq. Kommunalbestyrelsi november 25-ani aalajangerpoq Isaanimut tunngatillugu ilaasortanngorfigineqassanngitsoq. Avannaata Kommuniani inoqarfiit avannarpasinnerusumiittut arlallit qaammaterpaalunni sikuusarnerat tamatumunnga pissutaaqataasoq teknikkimut ataatsimiititaliamut siulittaasup Niels Davidsenip KNR-imut oqaatigaa. Umiarsuaq aallersinnaannginnermi piffissami tassani taanna pissutaanerpaavoq Avannaata Kommunia Isaanimut naaggaarnera. Avannaata Kommunia Isaani A/S-imut 2019-imi ilaasortaajunnaarpoq. Piginneqataaleqqissagaluarunilu ataasiartumik 27,6 millioner koruuninik akiliissaaq, ukiumullu 3,7 millioner koruuninik ingerlatsinermut aningaasartuuteqartassalluni. Taamaattoqassanngilarli. Eqqagassarpassuillu inoqarfinniittut qanoq suliarineqartalernissaat maannamut suli aalajangertoqanngilaq. Kommunimili illoqarfiit tamarmik immikkut ikuallaavilersornissaat siunnerfiuvoq. Misissuilluta aallartippugut, ukua ikuallaavik akuerisat, taakkua illoqarfiit anginerit Ilulissat, Uummannaq, Upernavik Qaanaarlu tamakkuninnga pilersornissaat. Inoqarfinni tamani ikuallaavilersuineq 391,5 millioner koruuneqassaaq, Ukiumullu ingerlannerat qaavatigut aamma aningaasartuutaasassasoq Avannaata Kommuniani teknikkimik ingerlatsivimmi pisortap KNR-imut ilanngullugu paasissutissiissutigaa. Taakkuli periarfissat avataasigut EU-p piumasaqaataanut naammassinninngitsut ilanngullugu allappoq. Nunaqarfimminnut eqqaasariaqarsimallutik. Taava taama. Nunaqarfiit 20 missaanniittuni eqqakkanut tunngatillugu susoqassanersoq suli aamma aalajangiunneqarsimanngilaq. Nunaqarfinni ikuallaaveeqqanik mikinernik pilersorneqassanersut imaluunniit illoqarfinni nassartorneqassanersut taanna suliassaq suliarineqarpoq. Sammisamut tunngatillugu avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund apersorusullugu saaffigigaluarparput. Angalaninili peqqutigalugu oqaaseqarsinnaanani Kalistat Lundip KNR-imut sisamanngornermi oqaatigaa. Puisi una, tassa Assilissiamiittoq, qiviaannarlugu allanit allaannerusutut immaqa nalileruminaappoq. Puisili Kulusummi pisarineqartoq nunaqarfiup mittarfianiit uuliakoortoqarnerata kingorna uuliasunneqisoq pisarineqarpoq. Kulusuup mittarfeqarfiani diesel uulia 120.000 literi sumut tamaanga kuussimasoq mittarfeqarfimmi sulisut decembarip tallimaani paasivaat. 40.000 literi tatsimut kuussimasoq milluarlugu katersorneqaqqippoq. Sinneralu 80.000 literi upalungaarsimanermi pisortap tulliata imaanut kuussimasoq ilimagaa. Taannalu milluarneqarsinnaasimanngilaq. Uuliakoornermi maanna Kulusummi piniartut eqqugaallutik tusagassiorfinnut nalunaarummik allapput. Kulusummi dieselimik annertuumik kuuttoqarnerani piniartut annertuumik eqqugaapput. Piniartup qassutimini pisarisimasaa diesel uuliamik sussaanngilaq. Neqaa tipingaarmat nerineqarsinnaanngilaq, amialu uuliasunningaarmat tunineqarsinnaanani, peqatigiiffik allappoq. Kuunnera Kernasinngaanniit Kulusuqqaani puileqanngikkaluaruttuanngorpoq. Olivia tunineqartarpoq taava piniartut neqaaniaammat tuniniaalerput. Natsiuttorsuit natsiulilersi piniartut Olivinni tunilatsaqanngittat eqqugaanikuummata puilaasattili. Kulusummi aalisakkanut tunitsiveqanngilaq. Taamaammallu puisip amianik tunisinikkut piniartut akissarsiorsinnaapput. Puisip neqaa aamma innuttaasunut tuniniarneqartarpoq inuussutigineqarluarlunilu. Taamaattumik KNAPK-p Kulusummi piniartut ikiorserneqarnissaanik qinnuteqaataat aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfimmut ingerlateqqippaa. Ajunaarnersuaqartillugu ikiorsiissutinik qinnuteqarfissaqarpoq. Kulusummilu piniartut inuussutituaminnik maanna eqqugaarujussuarput. Taakku qinnuteqaataat paasilluarlugu naalakkersuisoqarfimmut ingerlateqqipparput. Diesel uulia imaanut kuuttoq nammineerluni aalannguulluni nungukkumaartoq. Ukiumalli silalu nillernerulluni arriinnerusumik aalanngukkiartussasoq Kommuneqarfik Sermersuumi upalungaarsimanermut pisortap tulliata Henrik Andreassenip ilimagalugu oqaatigaa. Taassuma oqarnera naapertorlugu maanna nunalerinermut imminut pilersornermut nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfimmiit diesel uuliamik siaruaattoorneq pinngortitamut uumasunullu ulorianartorsiortitsisinnaanersoq nalilersorneqassaaq. Nuummi Ilulissanilu mittarfissuassat maanna sanaartorneqaleruttorput. Tamanna Kangerlussuup siunissaanut qanoq kinguneqassanersoq nunaqarfiup innuttaasuinit nalornisitsisoq Naalakkersuisullu Kangerlussuaq siunissami qanoq pilersaaruteqarfigineraat pillugu ilisimatinneqarnissamik utaqqikatapput. Kangerlussuarmi nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasuat oqarpoq. Johan Lange maani Kangerlussuup mittarfiani 2014-imili sulilerpoq nunaqarfimmilu aqutsisuni siulittaasuulluni. Una nalunanngilaq tassa siunissami pisoqartussaavoq. Nuummimi Ilulissanilu mittarfissuassat maanna sanaartorneqaleruttorput, tamannalu Kangerlussuup siunissaanut qanoq kinguneqassanersoq innuttaasunit suli ilisimaneqanngitsoq oqaatigaa. Qulakkiivillugu paasinikuunngilarput suli uuma mittarfissuup qanoq atorniarneqarnera. Taanna utaqqivarput ukiuni marlunngulersuni. Maanilu Kangerlussuarmiunut taama utaqqiinnartariaqarneq imaannaanngilaq. Soorunami maanimiuulluni ilumoorlugu oqassuunga ernumanarpoq. Kangerlussuaq Illersornissaqarfimmit ulloq manna tikillugu atorneqartarpoq ukiorpassuarnilu mittarfissuaalluni. Tamanna Nuummi Ilulissanilu mittarfissuaqalerpat oqaluttuaannanngoriaavoq. Soorunami toqqissisimanatalu qaqugu mittarfik qanoq pineqassanersoq nalugatsigu. Maannalu utaqqineqartoq tassaavoq Illersornissaqarfik. Naalakkersuisummi Illersornissaqarfillu Kangerlussuaq pillugu isumaqatigiinniarnerat Danmarkimi nutaamik naalakkersuisoqatigiittoqalernissaata tungaanut uninngatikkallarneqarpoq. Tassa nutaarsiassaqarpallaanngilaq ajoraluartumik, pissutigalugu massakkut Mette Frederiksen suleqatissarsiorluni suli isumaqatiginninniarpoq, taamaattumillu naalakkersuisoqanngikkallarnerata nalaani aalajangiisinnaassuseq piunnginnami isumaqatigiissummillu atsiorsinnaanermut pisinnaatitsisumik tunniussoqannginnami, taamaattumik taakku utaqqivagut, utaqqikatappagut aamma uagut. Folketingimi naalakkersuisoqatigiit sitsisoqalerniariarpat isumaqatigiissutiginiarneqartoq erngerlugu sulissutigineqassasoq Erik Jensen oqarpoq. Illersornissamummi tunngatillugu atuinnarneqarnissaa Naalakkersuisut aallaavigiumaarpaat. Kangerlussuup mittarfittut 2500 meteritut Illersornissaqarfiup atuinissaanut qulakkeerinnilluni oqariartuutaa taanna aallaavigalugu isumaqatiginninniarnerput ingerlattussaagatsigu. Issittumi Illersornissaqarfiup Kangerlussuaq qanoq atorniarneraa aalajangiisorujussuusussaq qanorlu aserfallatsaaliuffigineqassanersoq mittarfillu nalinginnaasumik timmisartuussinermut atorneqassappat kikkut tassunga akisussaassuusanersut aamma apeqqutaasussaassaaq. Taakku utaqqiinnarpugut tamatta. Taava soorunami toqqissiallassuugut qanoq uuma mittarfiup atornissaa paasigutsigu. Taassumami ilusilissavaa maanimiorpassuit qanoq siunissartik aaqqissanerlugu. Sumut arlaanut allatut ajornartumik inuuttariaqalernissaq tikillugu. Naalakkersuisut Kangerlussuarmi innuttaasunut nunaqarfiup siunissaa pillugu qaqugu ilisimatitsissanersut Naleraq sinnerlugu Inatsisartuni ilaasortaq Paneeraq Olsen Naalakkersuisunut apeqquteqarnikuuvoq. Tassungalu tunngatillugu Kangerlussuarmi innuttaasunut ukiortaariitsiarpat ataatsimiittoqassasoq Naalakkersuisut novembarip 14-ianni akissuteqarput. Tasiilami septembarip naanerani piteqarnerata kingorna iganaarpassuit aserugaatitersimasut kiisami iluarsaanneqarlutik aallartipput. Piteqqammi aserugaasa iluarsartuunnissaannut atortussat immikkut umiarsualiinikkut tikisinneqaqqammerput. Igalaallu qaammatit marluk affarlu qisunnik matuinnarneqarsimasut puullaaqinarmata igalaajarsimasut ilaat illup iluani tarmiukatattoq qilanaarpoq. Tasiilami inissiat ilaanni uani aanitsi innaatigisunnikkut illoqarput. Tasiilami septembarip naalernerani piteqarmat igalaavisa ilai piteqqamut sammisut aseruammata taamanili qisunnik assersorneqalerput. Suli igalaapput matoqqapput silataatigut. Taartumik suleqaagami tassami. Oktoberip ulluisa pingajuanni anitsi innaatiusinnikkut igalaavisa assersoqqanerat pillugu aamma ilanngutassiaqarpugut. Anitsi innaatiusinnip feriareerluni tikitaa nuannerpallaanngilaq. Inigisanimi ima isikkoqalersimasoq angerlarfigaa. Taxakkut tikilerlunga naa tupakkama tamarsuaq immaqa taartumik suleqaagami tassami iserpungami taartorujussuaq tuerminaasappoq iserluni. Piteqarnerata kingorna Tasiilami igalaat katillugit 104-nik amerlassusillit aseruatitersimammata allanik taarsertariaqalersimapput. Anitsi innaatiusinnilu illup iluani taarmiukatalersimavoq. Tassa ipianngunarpoq, taarmiugatannarpoq, ingasammik angerlarsimasuulluni qulliit ullut tamaat ullaarngaanniit akumallutik innarfissat tungaanut. qasunalaarpoq. Taava tassami erniinnaq. Taamaammat igalaaleqqinnissaminnut qilanaalereerpoq. Qaammarnissaa igaffiup tungaaniittoq sinittarfik ataaseq igalaaqanngivikkami taarlunilu silaannarissartarnissaa aamma pisariaqarami. Tamakku tamaasa amigaatsigalugu qilanaarnersivoq assorujussuaq. Igalaat aseruatitersimasut iluarsaaneqariaannanngortut Kommuneqarfik Sermersuup inissiaatileqatigiiffiani Iserit A/S-imi teknikkimut aqutsisoq oqarpoq. Vi har fået ruderne, de kom med skibet i forgårs. Igalaassat umiarsuup ippassaani tikiuppai, ippassaq tiguagut. Igalaat aserornikut siulliit ippassaq taarserneqarput, maannalu taarsersuileruttorlutik nuannaajallannanngitsuunngilaq. Sanasullu ulluni tulliuttuni igalaanik taarsersuillutik Tasiilami ulapputtussanngorput. Det er så ikke alle ruderne, der er gået i stykker. Vi skifter selvfølgelig dem, der går i stykker. Peter Rakken. Igalaat tamavimmik aseruatiternikuunngimmata aserorsimasuinnaat soorunami taarsersorneqassapput. Igalaat silarliit igalaanik qajannaannerusunik aamma taarsissapput, taamaalillutik piteraqqinnissaannut qajannaanneruniassammata. Juullertinnagu igalaalerineq naammassineqassangatinneqarmat Anitsi innaatiusinnikkut eqqaamiuisalu tamanna qilanaariinnartariaqassavaat. Tassa aamma utaqqigatattarput makku eqqatsinniittut, aamma taarmiugatappunngooq ilarput aamma taamatoqartarput. Ipianngunajaarami aamma taamatut isigiinnarlugu igalaat matoqqaannaavissaq silataatigut. Silataatigut sakumillugit. Tasiilami igalaanik taarsersuinermut 700.000 koruunit missaanni aningaasartuuteqassallutik Iserit A/S-imiit naatsorsuutigaat. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigineqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginnissassinnillu kissaappassi.